sure I am a fighter till I die. A fighter till I die. A fighter till I die. I know I am. I'm sure I am a fighter till I die. Till I die. A fighter till... Everything I touched, everything we did just became gold, you know. This was the golden year. Hallo, welkom. Losing and drawing is not an option for me. I only have one option, that's winning. And then maybe it won't happen, but that's my option. Hij stelde zich voor en je zag gelijk al van dit is een mannetje. Dus totaal niet verlegen en helemaal niet op zijn mondje gevallen. Hij had gelijk het hoogste woord. Dus hij stelde zich voor en hij vertelde dat hij dus dromen had om kampioen te worden met deze club. En dan kwam hij net binnen. En het nationale elftal wilde hij halen samen naast de grote Zlatan Ibrahimovic. Dus ik keek Karim El Amadi aan en ik dacht van... wat hebben we nou weer binnengehaald? Deze man die denkt echt dat hij alles is. Er komt wel iemand binnen. Nou ja, als hij dat in het veld ook laat zien, dan komt dat wel goed. Uiteindelijk door keihard te werken en natuurlijk ook heel veel kwaliteiten wat hij heeft... heeft hij toch een groot gedeelte waargemaakt en dat is echt knap. Hello everyone. Looking forward to tomorrow. I've been excited for a week now. Oh yeah? Yeah, this is the game, this is the game. I'm just thinking about it. I go around singing Feyenoord songs all week. That's my girlfriend, you know, I always go around singing Feyenoord songs and I've been speaking to all the boys all week, you know. And I'm really looking forward to it. I've been counting the days even though I'm not playing, you know, but at the same time, you know, it's even more special when you play. You get more nervous when you don't play. Oh yeah? Always sitting in the stands, I think I'm going to be more nervous because when the game starts, you know, you're not so nervous, then you can more relax. Ja, alles goed? My friend, I'm just speaking good about you here, telling everybody how good you treated us last year, my friend. Yeah, I know. I'm thinking maybe I should get changed tomorrow, huh? Maybe I play just this one. Maybe if we give me a mustache or something and long hair. And we use makeup, huh? We use makeup. I'm someone else tomorrow, huh? I'll definitely see you tomorrow, and I will not call and wake you up at 12 o'clock, so I want to be the first one to wish you a big happy birthday for tomorrow, Jan, and I will see you tomorrow, and I'm looking forward to it, okay? For all the players in Feyenoord, he's so important, you know. You can do one phone call and he's always there for them, you know. He was the one. Without him, I don't go to Feyenoord because, yeah. When I got my ear infection, he went with me to the hospital every day. Okay. Yeah. Fixed our phones, Yeah. fixed our apartments, fixed our satellite dish, fixed our TV. Did everything. If we needed to get to the airport and we were in a hurry, we said, we take taxi. He said, no, never, your family, I drive you, you know. He always, He was like a grandfather to yeah, us. you know, he was like family, man. He's the best man you will ever find, you know. So with the great heart for Feyenoord. Nou, ik ken John vanaf zijn 16e jaar. En toen had hij net voor Manchester City getekend. En toen heb ik voor het Zweedse nationale elftal onder 17 heb ik een trainingsweek hier georganiseerd. En toen speelde hij in diezelfde week tegen Nederland onder 17. Scoorde hij 4 maal. It was a fantastic game, and Stefan de Vrij always get a bit picked on him because I played him twice and I scored 6 goals. So I have to just give him that one through the camera as well. You know, a bit of stick. You know, he has a bit out there, but he's a great player. He knows it, but it's just a bit of banter. No, so I played that game, and then afterwards with the national team, we were also going to play Feyenoord because Holland didn't want to play twice, and always when we go to the national team to play a training game for the economy, we always play 2 games. So then we played Feyenoord as well. So then we had the tour
through Feyenoord, and we looked at the stadium and everything. And I think Jan saw that I had a bit of quality, obviously, when I scored 4 goals. So he said, Zou je niet uitgeleend willen worden? En toen kwam er heel spontaan, heel graag. I said, I'm looking for a loan actually, and Feyenoord would be great. And he said, okay, I'll call you and we'll get this sorted. Dus ik heb wel telefoonnummers van hem gekregen. Uiteraard direct doorgespeeld aan Martin van Geel. And so actually, if it wasn't for Jan, I would never have been in Feyenoord. Dat is eigenlijk het verhaal. I remember I went down and watched the game here in Veel. Drew 2-2. And I remember I said to my father in the tribune, I said, Dad, if I play this game today, I score 3 goals. I promise you. I see the chances. I see the space. Was no bluff. I score 3. No bluff. No, I score 3, I say. And he said, okay, John. So we went down, spoke to Martin. And you know me, I'm not the shy type. I say, so what number are you gonna give me? You know what I mean? I'm not gonna come here with any number, you know. So he said, number 10's free, John. Number 10's free. I said, but he said, can you handle number 10? I said, give me number 10. You know, that's what I want. Rotterdam is quiet now, so it's easy before the storm, huh? It's always easy before. The zoo is here, am I right? This is the zoo. I think so. Yeah. The zoo is here. No, this is not the Van der Valken Ridderkerk, but this is the zoo. Remember we went to the zoo? This is the zoo. With my sister. Yeah, this is the zoo. When you came in for the first time in the dressing room, they were playing music, and the first thing you did as a newcomer, you switched the music. Yeah. Come on. I have to set the standard, you know what I mean? I can't be listening to anything, you know. Hij komt binnen en John is de man van de rapmuziek natuurlijk. En had zijn eigen muziek bij en deed dat opzetten gewoon, ja. En die jongens accepteerden dat. Cabral was meestal de man die het muziek deed en ik ook af en toe. I had to show Ruben can show me how to dress, you know. I have to show him how to play music and dance, you know. That's the deal we have. En hij gooide zijn eigen Afrikaans muziek erin. Hij is in Kenia opgegroeid, vertelde hij. En dansen kan hij als geen ander, hoor. Dat zou je niet denken. Maar hij is voor een blanke, hij danst ons allemaal eruit. Door zijn hele manier hoe hij het brengt. En dat is het punt van John gewoon. I'm outgoing and I thought I saw an opportunity to play a song I like. And I went out and did it and I started dancing. And maybe they thought it was a bit strange, you know, because, you know, yeah. That a young player like this comes to a big club like Feyenoord and takes so much space. Hij is gewoon een grappige jongen, maar hij heeft ook wel heel veel respect. En ik denk dat dat de basis is om zulke dingen te accepteren. Hij lag eigenlijk vanaf het eerste moment, kan ik me herinneren, gewoon heel goed in de groep gewoon. Dus dat was wel mooi om te zien. Dus uiteindelijk ook weer geaccepteerd. Dus dat heeft hij goed voor elkaar gekregen. En als je dan nog doelpunten gaat maken en wedstrijd gaat winnen en belangrijk kan zijn, dan komt het allemaal goed. John Guidetti is pas 2 dagen binnen. Ja, dat is altijd voor een trainer een heel mooi moment. Wat doe je? En, ik kies vandaag voor dat Guidetti op de bank begint. I'm a winner, you know, I want to win. When we go into that change room, I want to be the one winning, you know. Losing and drawing is not an option for me. I only have one option, that's winning. And then maybe it won't happen, but that's my option. De 5e spits, John Guidetti, de 5e van Zweedse afkomst, 19 jaar jong. I knew I was going to take the penalty, and the whole team knew I was going to take the penalty. The trainer knew it. It was like, it was normal somehow. Guidetti houdt oog voor Mokotjo. Van de lijn gehaald door Botteguin en dan, wordt hij inderdaad aan het shirt getrokken. We hadden een groep die best wel, we laten iedereen in zijn waarde. En wil jij een penalty nemen en je denkt dat je maakt, dan mag je dat doen. En we hadden gewoon een goede, lieve groep. Een lieve groep? Ja, een lieve groep, ja. Dus ik denk dat hij daarom ermee wegkwam. En wie, anders dan een echte spits, meldt zich voor de strafschop. Koeman was a bit surprised who took the penalty. I don't know. I wasn't surprised. I felt the support from the team. It was literally like, Leerdam just gave the ball to me, like, just do it, John, you know. This is you, you know, you're the new striker, score the goal and, you know. En als je ze maakt, dan mocht je de volgende ook nemen. En uiteindelijk heeft hij geen penalty gemist. John Guidetti dus, maakt hij zijn eerste voor Feyenoord.
Ja, en wel heel rustig. En daarmee beslist hij ook de wedstrijd. Als je grote speler wil worden, dan moet je dit soort dingen moet je opeisen. En dat zit met hem wel goed. Maar hij is wel zeker van zichzelf, dus dat zie ik niet zo als een probleem. This is home. Yeah, definitely. That's new. Yeah. 12 in is new. There is the tower where you can eat dinner. We had dinner there one time. You can go up and they have a restaurant in the Okay. Euromast. Yeah, you can eat dinner there. Uh-huh. It's a I beautiful never restaurant. went though. No, I told you I was gonna take you. You didn't? You always were busy, weren't you? Busy woman, right? That's your apartment over there? Yeah, we just lived just there. So it was really close to the stadium. So in the morning, sometimes people got stuck because the bridge went up, but I just went, whoop, you're home quick, very easy. Guidetti, strafschop. Omdat Guidetti wordt vastgepakt. 2-0. Net als vorige week kegelt hij die strafschop. Vrij overtuigend in het doel. Voorzet, Guidetti, klaarleggen, penalty geclaimd, penalty gegeven. Alleen nog maar vanaf 11 meter gescoord. Maar dus wel een specialist, John Guidetti. En ook nu is het raak. Zijn derde in de Eredivisie, zijn derde vanaf 11 meter. Bal verlengd tegen een hand. Weer een strafschop voor Feyenoord. Hens. Nummer 4 van het seizoen. Ja. Een penalty specialist. In de Kuip. 4 strafschoppen gehad, alle 4 benut. I said from first day, I said I want to win the league. That's the first thing I said when I come. And people are, whoa, easy. Come on, you came 10th last year, man. We lost 10-0 to PSV. I said, no, I'm here to win. If you think Were they too modest here at Feyenoord? No. In the beginning? Maybe I'm too cocky, but that's just the way I am. But I think that's what we needed, Because I saw it straight away with the boys we have out there and with the fans. We could do something great with this team. Guidetti, dat is een kans, dat is een goal voor Feyenoord. Nu al, 4e minuut. Hij scoort, John Guidetti. Goed gegeven, Nelon. Bakko, het is een prachtige aanval van Feyenoord. Levert het ook een doelpunt op? Jawel, daar is Guidetti weer. 0-3. John Guidetti. Hij heeft het hartstikke goed gedaan. Hè? En zoveel doelpunten in zijn eerste jaar heb ik niet genomen. Dus hij zit op een lijn voor verdere successen. Those years in Africa formed me. I learned a lot of good things there. I lived on the school. It's a Swedish school in Nairobi. It's a big school, and I lived on it. They had a big area. We had a swimming pool. We had the basketball court. We had a tennis court. We had a football pitch. So I was very lucky in that sense. But the people there that have a bit more money, they tend actually to be not so good at football because they eat quite a lot, and they're not so serious, and the kids, they don't really go for it, you know what I mean? So I said, this doesn't cut it, I need to find a good team. So then actually just across the road was Impala Club. So then we went to play with Impala, which are street kids, some players ran up to an hour to training and then an hour back from training just to train. So after that, we started something, when I came the first time and they thought, yeah, who's this Muzungu, who's this white boy, they said like, what can he do? And, but in the end I got accepted as one of the boys, I said to him, I want to play bare feet, so sometimes I started to play bare feet. We traveled all around Nairobi to the different slum areas.
you just adapt. You just play. And I've actually played a game where, in the middle of the game, I see everybody lie down on the pitch and hold their head, and they scream, "John, get down, get down." So I go down, and then it's killer bees, they're called. And there wasn't one. It was like, I swear, it was like a million. It just covered it. I just lied like this, and I felt it got black. The sky got black over us. So they passed away. We lied for 5 minutes. Then we stood up. We kept playing. It was normal over there. You know what I mean? I think I'm trying to take the best out of all the places I've been through and learn from all the things I've done, mistakes and good things. Because that's what's going to shape your life. You're not going to go into this world perfect. You're not going to wake up knowing everything, being wiser than everyone. I think the steps you do along your way in your life need to form the way you are as a person. So I have to be grateful. Ja, ik praat heel goed Nederlands. Ja? Ja. Goed? Heel goed. Heel goed. Niet goed, man. Ja, heel goed. I know a bit, I listen to Koeman every time he goes through the game, so I know the drukzetten, balverlies direct drukzetten en omschakeling and I know the most, you know what I mean? So yeah, it's all right. Guidetti, opeens ruimte, daar is het schot van Guidetti en het is 1-1. Prachtig doelpunt hoor, van de spits. Zoeken naar ruimte om te gaan schieten. Guidetti. Oh, die zit erin. Geweldige goal. Bring me out on an open pitch, give me a cross and I hit it into an open net, like quite nicely in the top corner or something, and I run off like this. Like, I still feel good. You know what I mean? Like I get that feeling, like, you know what I mean? I imagine that I've scored a nice goal. That's what I used to do when I was a little kid, and I pretend. You'll set the ball up and you say it's the 93rd minute, it's the World Cup final, Sweden are 1-1. If you score this, you'll win the World Cup. You picture that to yourself all the time, and then when you score, you run off like you won it. And it's like that, but it's in real life. You know what I mean? It's like that, but it's actually happening to you for real. And it's just the best feeling. I get goosebumps just talking about it. It's the best feeling. The love they show you, that's unbelievable. It's not me, it's the team. This ball is for the team, it's not for me. My 3 goals is not for me, it's for the team, you know what I mean? This is a whole team, we're 11 players, even all the subs and all the trainers and everyone, all the fans. Hij is een sterke vent. Hij deed het goed. Voor zijn leeftijd is hij een paar jaar, zeg maar, te vroeg. Op jonge leeftijd natuurlijk is hij al bij een hele grote club gekomen. Ja, qua persoonlijkheid is hij ook verder als andere jongens van 19 jaar. Hij is dus nu al heel ver gekomen voor zijn leeftijd. En het is gewoon een fijne gozer ook. Als mens heb ik hem ook heel hoog zitten. Yeah, I was surprised, but I did know that he had it in him, But I was surprised that he would do like 3 goals against Ajax and then Vitesse. Yeah. But I was so happy. I was crying after the 3 goals against Ajax. Oh, yeah? Yeah. And you were glad for him? Yeah, very happy for him. Yeah. Good day. Yeah, good day. Fantastic. Yeah, good memories. Of course, it's like that's something that nobody can ever take away from me. That's always going to be there. Imagine that. To have someone tattoo your name, that's always going to be there. That's stuck for life. That's how much it means to people, and I can understand how much it means to me.
and I can understand the feeling I had and the emotions. And then I just think for all the Rotterdammers that's going to the Kuip year after year, and for 6 years going there every year and not winning, you know, and to imagine the feeling to win for them, you know, if it means so much for me. I only been there 6 months, 7 months when it happened. Imagine 6 years, you know, how much it would mean to them. So that I could just be a part of it and help them to feel that way, to make people wake up the next morning and feel proud, maybe even driving to Amsterdam to work and going in and feeling proud, you know, like even wearing the shirt maybe to work, you know, just because they're so proud. That's something that gives me joy. Was the coolest game in my career so far. You were ill in the days before. The day before, yeah. I said, I'm not missing this game for anything, you know. I can be on crutches right now. Try to get me off that pitch. It's not going to happen. I just said to him, you know, give me the shirt, I'm going on. Ik vroeg wel eens van, voel je geen spanning of dat soort dingen? En toen zei hij, ja, je wil niet weten hoe het bij mij binnen aan toe gaat, zei hij dan. That's the only game I've been nervous to. Hij was vooral voor de wedstrijden heel druk. We noemden hem altijd ADHD-patiënt. Hij was echt, dan deed hij muziek aan, was hij aan het dansen, springen en gieren, zeg maar. Every game I used to be laughing in the change room, as Ruben has said, you know, I was dancing always, you know, smiling. I was quite relaxed. Yeah, I was a bit nervous, but I was relaxed, you know. I knew what we were going to do, you know, went out, enjoyed myself. That's what I love to do. But then the boys saw there was something different this day, you know. I remember so clearly, Giovanni van Bronckhorst came to me and he said like, John, what's wrong? Like, you seem nervous. I'm like, I don't know what it is, you know. I'm nervous today, man. I swear, like, I've never felt this before. What is this, you know? He said, John, I told you, man, this is not like no other game. This is something special. It was just one of these games, you know. It was like, you know, you have to pinch yourself to see if you're alive, you know. Everything was just, it was just spot on, you know. Guidetti. 1-1. I spoke to Guido, and he looked over and he saw this woman in the middle of the aisle crying. And he walks up, and it's my mother crying when I was taking the penalties because she was so nervous, she didn't know what's going on. So Guido starts crying as well. My father had a guy crying behind him. My father cried himself. My girlfriend cried. The whole day was just fantastic. Ik begrijp dat die mensen hier gek van hem is. Ja? En vooral na die 3 doelpunten tegen Ajax. Ja, dat was... Dan was ik een beetje jaloers. Dat maakte ik nooit 3 tegen Ajax. Dus dat was goed van hem.
amazing bunch of fans, and we absolutely love them to bits, and that's why we stay out so long and dance with them, even though it's quite cold, you know. But just want to say one thing. There's one guy who's going to come dressed as a girl next game because I scored 3 goals, and I hope he remembers it. Ja, het is een fenomeen op zijn leeftijd, hoor. Want dat heb ik niet vaak gezien. Dit soort type spelers, ook in de beleving en ook een tijd toch ziek geweest. En ja, als je dan op deze wijze zo belangrijk voor een elftal bent. En uiteindelijk gun je hem de wissel, want dat verdient hij wel. Als hij erbij is, dan lijkt het of anderen beter zijn, rustiger zijn. En als je ook nog dit rendement hebt in dit soort wedstrijden, ja, dan ben je fantastisch bezig. I have this dream now of mine and my family, my girl, everyone. We want to start The foundation. The foundation, yes. That's the dream now, to give everybody that sporting chance. So it's going to be the John Guidetti Foundation. I'm not here to take credit that, oh, John is such a nice person for helping kids in Africa. That's not important, you know. Take me out of it, you know what I mean? We have a dream to build a pitch now in the close future, AstroTurf pitch. And then we want to build a school, because we know that this is football. Not everybody makes it. I've had friends that were better than me when I was younger, but they're not playing football anymore. So we want to give them an education. So when they're done with the John Guidetti Foundation, if they're not a football player, they're a good human being. They can do something with their life. So maybe I can save their life that way. We already have 3 players from this team now abroad. Me, Sis, Ayub, we have 3 already, and we can make even more. So if it's possible, we know it's possible, because we already have 3. So we have to keep going, keep fighting, keep dreaming, keep believing. This is what I want to work with, you know. I'm thinking about building a house there, and me and my girl living there maybe 6 months of the year working with this, because I just want to give them the chance that I had and that all the kids here have. I think this can go very far, and I hope if I can just save one guy's life, you know, if I can take one guy from the slum to become a great player, then that's worth it. De nieuwe bal. Deze hoekschop van Feyenoord. Het is meteen gevaarlijk, het is meteen raak. Oh, daar is de goal. En is hij het dan weer, John Guidetti, die daar in de drukte kan scoren. Voor zijn 16e doelpunt dit seizoen. Het is raak, het staat 2-0 voor Feyenoord. John wilde spelen in korte mouwen met daaronder straks de lange mouwen eronder. Ik zeg, John, dat gebeurt niet bij ons. Of je speelt lange mouwen van een tenue gewoon, of in korte mouwen. En dan doe je ook korte mouwen eronder. Ja, maar ik ben de baas. Ik zeg, nou, jij bent helemaal niet de baas. Maar zo kon je ook met John praten, weet je wel. Hij zegt, nou oké, dan niet, dan doe ik het niet. En ik zeg, en als je gaat scoren en net zo goed gaat voetballen als dat je niet doet praten, dan komt alles goed. En dan komt hij de rust binnen, had toevallig toen geloof ik 1 of 2 goals gemaakt. En dan loopt hij alleen maar langs en zegt hij, who's the boss, zei hij dan. Nou, dat soort dingen was John. Guidetti wijst, Guidetti heeft de bal, Guidetti goal! Hij maakt er gewoon weer 3. John Guidetti, zoals hij dat ook deed in de wedstrijd tegen de Ajax. Zoals hij dat ook deed in de wedstrijd tegen de FC Twente. En nu zorgt hij dat de punten veilig zijn voor Feyenoord. Do you regret something you did in that season? Of course, when I took my top off against RKC. Guidetti maakte er al 17 dit seizoen. Dit is voor nummer 18 en de bevrijdende 1-0 tegen RKC. Ja hoor! It was stupid, but I've learned from it. Oh, dan trekt hij zijn shirt uit. Oh, Guidetti. Dat gaat je geel kosten en dan krijg je rood. Wat is dit dom! I learn from the mistakes I do. So that's something I had to do to learn. But of course, if I couldn't, I can't really tell you why I did it, because it's still like a black hole to me. It was a lot of emotions, because I'm an emotional person, and it was a tough game. It was a lot of emotions. I was arguing with the centre back, so it was just emotions that got overwhelmed. But and that's something I regret, because I know we would have taken 3 points there. Ik zei, hij heeft geel. Hij doet zijn shirt uit, hij gaat eraf. En toen checkte ik nog even, ik heb het toch wel goed gezien. I let the team down, I let the players down, I let the fans down. Yeah, unbelievable. This is probably one of the worst moments in my life.
ben een speler kwijt. Het kost heel veel moeite om dat op een rijtje te zetten, moet ik zeggen. I can't explain it, you know. It's unbelievable, and I feel so terrible. And I don't know what to say really. Of course, it shouldn't happen. It's unbelievable. It's unbelievable. If I can do it, you can do it. Bro, Come this on. one is not on. This one's in the way. If I can do it, you can do it. Hè? Hij is niet sterk genoeg. Hij is niet sterk genoeg. This one is in the way. We hebben echt, wekelijks wil ik niet zeggen, maar minimaal om de 2 weken een keer contact. Hoe het met hem gaat en met andersom. Hoe het met de club gaat. Hij volgt Feyenoord natuurlijk heel erg. Hij heeft eigenlijk alles te danken aan deze club, zijn status die hij nu heeft. En heeft hij natuurlijk zelf allemaal keihard gedaan. We were such a young team, and as I said, Ruben Schaken, he's like a 3-year-old man. He's like, he's you know, when it comes into the change room. He's watching now. Yeah, he knows it. Ja, ik denk dat we een hele goede band hebben opgebouwd samen. John Guidetti is echt een vriend geworden. Als mens heb ik hem ook heel hoog zitten. John, come on. It was great. It was a great mixture. No one was left behind. We were all together, even though it was the young players like Anas, Tony. They could speak to anyone, you know what I mean? They could John, pass the ball quicker, you know. Maybe I'll give something back, you know, but that's normal. Like everybody, we were a group, we were together, we were strong, we were a unit. And I think that was meant the most. Ruben Schaken, be the one dancing with me, making jokes, you know. Hij heeft mij wel wat danspasjes geleerd. Ja, ik ben wel een donkere, maar ik ben niet zo bewegelijk als John. Dus alleen goed, we hebben wel af en toe een dansje samen gedaan, ja. At the same time, he'll be that caring guy, but at the same time, he can be the joker, you know. En op een gegeven moment zag ik er zelfs met hem meedoen met dat planking. Ik denk, dat is niks voor jou. Maar... Nee, dat is het ook niet hoor. Ik zou je zeggen, van tevoren zei hij van, ik heb een nieuwe bedacht. Hij zag het op tv, ergens op YouTube en op internet. En toen zei hij van, dit ga ik doen als ik vandaag score. Planking. Dus ik keek hem aan. Ik zeg, je bent echt niet goed bij je hoofd. Wat slaat het op? En hij keek me aan. Hij zegt, ja, maakt me niks uit. Ik ga het doen. Ik vind het mooi en ik ga scoren en ik ga het doen. Tijdens de wedstrijd, ik keek Gerson aan en ik zeg, ja, die gek die zegt dat hij gaat scoren. En hij maakt hem ook nog. En ik denk, ja, waarom ook niet? Dus hij lag daar in zijn eentje. Ik denk, nou ja, dan ga ik er maar bij. En we hebben het samen gedaan. Kon hij achteraf natuurlijk heel erg waarderen. Dus dat zijn momenten die je toch wel koestert met elkaar. You okay? Good. We start running. How are you? How are you? Yeah, fine. Yeah. You? Yeah, it's better. I'm soon. Yeah, I'm out shooting 100% running, so they don't let me go to contact yet. But you know, I'm almost there. So Good looking. thank you. Hoping soon. Yeah. You know? Good luck today. Good luck. Yeah, good luck today. Okay. Good luck. Dan het laatste nieuws over de Feyenoord-spits John Guidetti. Volgens de clubarts Casper van Eyck heeft hij een voedselvergiftiging opgelopen na het eten van bedorven kip. Daardoor zijn zenuwbanen in zijn lichaam aangetast. Het herstel van de zweet gaat waarschijnlijk heel erg lang duren, zegt ook technisch directeur Martin van Geel. Ja, en dan heeft een virus toegeslaan. En wat je terecht zegt, dat heeft het zenuwgestel aangedaan. En ja, dat schijnt toch wel eventjes te duren. Dus daar moet hij de tijd voor nemen. Ja, dat komt keihard aan, met name voor hem. Want hij wil als geen ander hier het seizoen fantastisch afsluiten. En, maar ook voor ons. Dus ja, dat is heel triest. Ik weet nog dat we een rondo deden en toen constateerden we het voor het eerst. Hij ging gewoon door zijn hoeven, dus we lachten allemaal. We denken, nou ja, hij trapte in een truc of iets en hij viel neer. Maar toen zag ik aan zijn gezicht dat er iets niet klopte. Maar ja, je kent John Guidetti, hij gaf niet op. Hij ging weer de rondo in, hij was in het midden. En de tweede keer ging hij weer door zijn hoeven. En toen dacht ik van, er is iets mis. I didn't know at all. I was like, you're a bit like hurt in the stomach, but it's gonna be fine. Everything's gonna be fine, but yeah,
wasn't. Ik ben denk ik gelijk die week bij hem langs geweest en ja, hij was echt een wrak. Hij was echt een wrak. Hij liep constant te huilen. En als dan door zoiets het ineens over is, daar leek het op. Ja, dat is heel erg natuurlijk om dat te zien. John Guidetti mist door zijn voedselvergiftiging definitief het EK voetbal. De Zweedse bondscoach Lars Lagerbäck heeft hem niet opgenomen in de nationale selectie. The European Championships was very, very tough. I can tell you honest, I'm not gonna lie, because this is something you dream of since you were a young boy. Hij werd toen, zou hij met het nationale elftal meegaan. Ja, en door zijn blessure ging dat niet door toen. That was hard to take, so when I saw it, them playing in front of 70,000 people, it was hurting, you know. Ja, toen stond hij gewoon te huilen bij de dinges. Maar hij wilde niet dat iemand het zag. En ja, ik was hier nog aanwezig, ja, dan zie je het. En dat doet gewoon heel veel pijn natuurlijk. Hij had het hartstikke moeilijk en toen ging hij huilen en ik kreeg echt een brok in mijn keel. En toen had ik zoiets van, ja, de komende wedstrijd doe ik een shirtje aan met zijn gezicht erop. En als soort van steun naar hem toe, zeg maar, op die manier probeerde ik hem toch een hart onder de riem te steken. I'm a believing man, I believe in God. And I had a difficult time with God for a while. I started doubting. I was asking him why always, like why me, and why, like, you know, I kept asking him why, and I didn't get any answers, I thought, but I stopped going to church for a bit because I was disappointed, like God for taking this away from me, you know, the last games of the season, the European Championship, I was disappointed, like it was hurting me. Did you pray to get better? Yeah, of course, I pray every night. Since I started to pray again, I can see it's gone really upwards. And I think maybe that was God wanted to show me with this. Maybe he wanted me to learn, to say like, you know, John, you don't deserve to be a football player at the top level if you can't handle this. You know, everything happens for a reason. And this is going to make me a better footballer in the end of the day. It's been tough, but trust me, I'm going to come out of this stronger than I walked into it. Hij heeft natuurlijk fantastisch veel goede dingen voor ons gedaan. Maar dat hij dus zo positief bleef op het moment dat hij ziek werd. Dat waren kippenvelmomenten. En ik ben blij voor hem dat het allemaal nu de goede kant weer op gaat. I take a scarf, a big Feyenoord scarf, and I walk towards the crowd, and they just think, who's this? Okay, it's just walking towards us, and then when I get closer, they say, hey, it's Guidetti, hey! So they carried me up, and I got a big Feyenoord flag, and I was waving it, and as we walked towards the Cape, and we started singing all these beautiful songs. It was beautiful. I'll be so fascinated of how amazing they are, because they're such a big part of football. They make this game so very special. Het gaat naar Guidetti, geen buitenspel. Zijn kans, maar niet zijn doelpunt, wel zijn doelpunt. Ja hoor, Guidetti. Die heeft echt geen 12 kansen nodig om te scoren. Guidetti schiet dan maar eens en die gaat erin. Het is een verrassende variant, maar hij pakt zeer goed uit voor Feyenoord. Hey, kom op hoor. Kom on, bro. Kom on, bro. Come on, man. Good luck, huh? Good luck, huh? Good luck. Bro, good luck, huh? Bro, fucker, good luck, huh? Good luck, man. Good luck. Good luck. Good luck. How are you? Okay. How are you? Dear John, very good to see you back here in the Kuip. We zijn heel blij dat wij als Feyenoord en alle supporters jou nog één keer in het zonnetje kunnen zetten. En bedanken voor een fantastisch vorig jaar. 20 doelpunten in 23 wedstrijden is een geweldige prestatie. Jij was met je ongelofelijke enthousiasme, jouw doorzettingsvermogen, jouw positivisme, was jij een van de inspirators van de wederopstanding van ons Feyenoord. Hartstikke bedankt daarvoor namens alles en iedereen van Feyenoord. John, het gaat jou goed. Wij hopen dat je een fantastische carrière gaat beleven. John, you will be forever a Feyenoorder. Thank you. I'm Feyenoord till I die. I know I am, I'm sure I am. I'm Feyenoord till I die. Hey, come on!
bollen. Bra, Bruno! Nej! Ja, det är ju, låt dem passa 100 år, eller? Ruben. Nej, jag har inte fått dem! Ja! Ja, Ruben, ja! Bra, Jörn! Fan vad bra han är! Ja! Pelle, vass, walla. Anfall. Nummer 19. Thank you, bro. Julie, see you, eh? Well, no? Thank you very much. Thank you for everything. Thank you for everything. Beautiful. Thank you. Thank you för allt. Oj, en till tavla! Den här var ju nice. Den är nice. Ja, det är viktigt. Vad sa de? Vilka? De här? You know, so I'm gutted we didn't win the league, but we did well. And we can be proud of ourselves. We can tap ourselves on the back and say, hey, we did a good season. But I'm not satisfied, you know. I'm happy for what we did, but we could have done better. We could have won that league that year.